Ah, la famille, c'est une des choses les plus importantes dans la vie. Et si on a la chance de pouvoir compter sur la sienne, eh bien, on est urós com un buòu a la grépia. Et aujourd'hui, brave monde, o avètz comprés, que parlarem de la familha. La famille, en occitan, ça se dit la familha. Et comme en français, c'est un mot dérivé du latin qui désigne l'ensemble des personnes qui sont liées par des liens de sang. Ou alors, dans d'autres cas, des personnes qui ont des liens sentimentaux si forts qu'ils en viennent à supplanter les liens du sang. Mais en occitan, il y a un autre mot pour la famille qui est ostalada. Et ostalada, c'est un mot qui est intéressant parce qu'on reconnaît très bien dedans le mot ostal, la maison. Et donc, l'ensemble des personnes qui vivent dans la même maison, c'est l'ostalada, la famille. E mai siá pas totjorn lo cas, d'un biais general, la familha s'organiza a l'entorn dels parents. Alavetz, de còps que i a n'i a pas qu'un, de còps que i a n'i a dos, mas son abitualament lo còr de la familha. D'un côté, on a la mère, que se ditz la maire en occitan, o pus simplament la mamà, e de l'autre, e ben trapam lo paire, o lo papà. E se n'avètz dos, e ben podètz dire los paires e las maires. S'ils sont mariés, on dit qu'ils sont marit e molhèr, mari et femme. S'ils sont uniquement fiancés, se ditz puslèu que son promés e promesa. Et s'ils sont en couple sans lien officiel, alara son amoroses. Après, se davalam un pauc dins l'aubre e ben trapam los dròlles. Los dròlles, en occitan, ce sont les enfants. On peut aussi dire los pichons, los efants o ben los nenets. Et si jamais ce ne sont que des filles, eh bien vous pouvez les appeler filhas, dròllas o pichonas. Par exemple, ici, los parents Pèire e Maria an tres dròlles, un filh e doas filhas. Mas se son d'adolescents, se pòdon encara dire dròlles? Eh ben, c'est une très bonne question, et bien qu'on reste toute sa vie un enfant pour ses parents, eh bien, passé un certain âge, en fait, on dit plutôt jovent ou gojat pour un garçon, ou bien joventa o gojata pour une fille. En termes de rapports familiaux, ces enfants peuvent être liés de bien des manières. Par exemple, s'il y a un garçon et une fille issus des mêmes parents, alara son fraire e sòrre. Et s'ils sont nés le même jour, alavetz son bessons e tenon una relacion fòrça particulara de gemelitat. Reprenons notre arbre. Avèm donc los parents, Pèire e Maria, qu'an tres dròlles, un filh, Martí, e doas bessonas, Anna e Joana. Imaginons maintenant que Maria ait une sœur mariée, Amandina, et qu'elle ait elle-même deux enfants, Tòni e Anaïs. E ben, podèm dire que Martí e Anaïs son cosins. Ils sont cousins. Per çò qu'es dels parents, se pòt veire que Pèire es lo conhat d'Amandina. Lo conhat, c'est le beau-frère. Et la belle-sœur, eh ben, es la conhada. Et si on remonte encore un peu dans l'arbre, genre, dans les branches, il y a des noms pour ça? Mas solide qu'avèm de noms per lo demai de las brancas. Au-dessus des parents, on trouve les grands-parents. Alavetz, en occitan, l'expression pus corta per ne parlar es los grands. Mas, en realitat, i a tot un fum d'expressions per parlar du grand-père et de la grand-mère. Commençons par la grand-mère, ou tout simplement la grand. Dans certaines familles occitanes, si vous prêtez bien l'oreille, vous pourrez également entendre la mameta ou la menina. E sovent, la menina es acompanhada pel grand, o encara lo papet, que se pòt dire tanben lo pepin. E alara, se los parents de ma maire se dison los grands, de qué soi ieu per eles? Eh bien, tu es leur petit-fils, qu'on appelle en occitan lo felen. Et si tu es une fille, tu es la felena. E del costat de la mainada, cossí se parla del fraire de la maire? Eh bien, pour les frères et sœurs de nos parents, on parle de l'oncle pour un homme ou de la tanta pour une femme. Et vis-à-vis d'eux, on peut être soit lo nebot, le neveu, soit la neboda, la nièce. Et avec ça, eh bien, on a fait un tour bien complet de l'arbre familial. La fois prochaine, peut-être qu'on parlera de botanique, amé d'aubres vertadièrs, mas aquò, brave monde, es un autre afar.